Ya, mejuah-juah man banta kerina, senina ras turang. Mari sibengketi ku bas bahan sermonta, sermon PJJ, i bas tanggal 15 seh 21 Agustus enda. Salam mejuah-juah, salam sehat man banta kerina, i ja pe kita si buka channel enda. Mari ras kita ertoto, toto kita. Bujur Tuhan, isehken kami bas paksa enda kami ngorati kataNdu, ajari kami, sampati kami, alu gegeh kuasa Kesah Si Badia, gelah banci iangka kami sura-suraNdu arah bahan oraten kami enda ras ngasup kami makekenca i bas kegeluhen kami setep-tep wari. Enda me pertoton kami, bas gelar Jesus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Jadi, kuogeken bahanta enda idayaken Esau hakna selaku anak sintua. Duana anak e reh belinna, Esau jadi perburu si beluh, janah riahen akapna tading i bas kerangen. Tapi Jakup biak persinik, dekahen tading i rumah. Adi si Isak ngenan atena Esau erkiteken ntabeh akapna man bekas Esau erburu. Tapi Ribka ngenan ka atena Jakup. I bas sada wari, sanga itasakken Jakup sitik kacang megara, Esau mulih i bas erburu nari, melihe kal ia. E maka nina man Jakup, "Melihe kal aku, ntah sitik pangan si megara-gara ena." Em sebabna maka igelari ia Edom. Nina Jakup njawabsa, "Banci kubereken, adi iberekenndu bangku hakndu selaku anak sintua." Nina Esau, "Bage-bage, mate me atena aku, kai gunana aku anak sintua?" Nina Jakup, "Ersumpah dage kam lebe, maka iberekenndu hak kinituanndu man bangku." E maka ersumpah Esau, iberekenna hak kinituanna man Jakup. Kenca bage maka ibereken Jakup man bana roti ras kuah kacang megara e. Minter ia man ras minem, jenari lawes ia. Bage me si Esau, la kal akapna meherga kinituanna. Seh jenda me bahan ogenta alu tema seri pengidah. Senina ras turang si kelengi Tuhan, seri pengidah situhuna agak susah nge enda ncibalkensa, sendepkensa, sebab engkai, pengidah enda relatif. Sada-sada benda misalna, sada-sada objek misalna, labo banci seri pengidah sekalak jelma ras jelma si deban. Si A ngidahsa arah sisi si deban. Si B ngidahsa arah sisi si deban ka. Janah pengidah enda pe relatif, contohna misalna soal mejile. Mejile man si A, langa tentu mejile akap si B. Kak maka usur ikataken, kerina barang tiga lako, perban. Ya, pengidah ndai si berbeda. Tapi sendah rikutken oratenta enda kita ibabai ku bas seri pengidah nandangi anak. Tapi e pe terkhusus bas kalak Karo, lit ngusur teridah bahasa, adi pengidah seri, kelengna ate seri ngadi anak. Misalna adi lit dua telu anak, seri kerina nina orang tua, pesukut kali, pasti bertahan ia, seri kerina. Mungkin ngenana ate berbeda. Nina, pembelaan untuk ngatakenca benar kai si lakokenna. Tapi pasti pengidah e situhuna erbanca maka bage. Em ndai kisah i bas ogenta enda. E maka sendah kita ibabai gelah berjuang, kita ibabai rukur ku bas pengidah si seri, terkhusus antara nande ras bapa, kerna anak i tengah jabu. Sebab situasi la kenca seri pengidah enda ndai sangat berbahaya. Sangat berbahaya. I bas ogenta enda, em bena-benana turi-turin si Esau ras si Jakup enda. Amin gia ituriken dungna enda, em bapa leluhur Edom ras Israel. Seh i bas isuratken situhuna kitab enda, isuratken Ulang, erkiteken litna pertentangen antara Israel ras bangsa Edom. Amin gia arah cerita enda ikataken ia senina, sembuyak nge, bahkan kembar. Tapi pengelako nande bapana la seri pengidahna, la seri perbahanenna, peperangen ndai terus terjadi. Terus terjadi. Maka perlu kal kita metenget. Perlu kita metenget kerna si e. Maka belajar kita uga tips-tips guna mendidik anak e, gelah min banci ia nggejapken, la kita beda-bedakensa. E maka bahan perpulungen jabu-jabunta si lewat, cukup penting kal, cukup mbelin pengaruhna guna si enda. Harus kita pentar, bijak. Harus kita belajar kerna si e. Maka orang tua la banci lang ia nggit belajar. Sebab anak e sendiri, bagi sidah ndai jenda, kalak enda kembar duana, si Esau ras si Jakup. Tapi berbeda kal. Karakterna berbeda. Ikataken ndai sada riahen akapna i kerangen, i padang nina, erburu. Sedangken sada nari riahen akapna rumah, nampati nandena. Maka nggit kal erdakan ndai si Jakup, misalnya. Bahkan dagingna pe beda, daging kulana pe berbeda. Jadi, perbedaan-perbedaan si lit e erbahanca kalak enda pe iperlakukan secara berbeda. Berbeda secara fisik ras karakterna ndai, iperlakukan ia secara berbeda antara nande ras bapa, si masalah. Lang mungkin ya, adi beda karakterna, mungkin perlakuan pasti beda, pengajaren pasti berbeda, tapi gunana guna membangun dirina ras berelasi ras keluargana. Enda akap membuat tembok, membatasi ia, erbahanca perseteruan, enda si man tengeten. Maka harus kita belajar sebagai orang tua guna gelah seri pengidah. Ningen e, ya, tuhu-tuhu jadi. Jadi, perpulungen si kelengi Tuhan, i bas ogenta enda, ya, soal cerita hak sintua situhuna, enda ngangkatken kerna status kejahudian nge. Tapi inti kal situhuna sue ras temanta ku je nge. Perban la seri pengidah orang tua ndai, bahkan sada bangsa banci jadi erperang. E maka kami sendiri enggo belajar enda i tengah jabu bas keluarga sejarah hidup kami. Maka perlu kal kita metenget ning kami ndai, muncul nge enda rusur rasa egonta masing-masing kerina, anak pe pasti. Enda ikataken kami soal pengalaman kami sendiri, misalna, kami lima sembuyak, empat diberu, sada aku dilaki. Pasti perlakuan orang tua, rikutken sejarah kami, generasi kami, pasti beda. Ras enca kuamati, seh genduari memang beda. Tapi pernah muncul i bas pikirenku sendiri, i bas perasaanku sendiri, aku si la keleng ate orang tua. Enda kam bahaya ka e. Kenca ku sadar, kenca ku belajar, maka ia aku me atena si kelengna, asa si deban. Aku atena si kelengna. Jadi, enda kam mungkin banci jadi reh kerina i bas anak, kami sendiri mengalami bas anak-anak lit empat i rumah. Arah pengamaten kami, arah pengalaman-pengalaman pribadi kami ras sehari-harian ras anak-anak enda, muncul nge, lit nge. Jadi, adi la kita metenget selaku orang tua, enda si berbahaya. Janah turi-turin si enda jadi mulihken kari man anak si Jakup sendiri. Sidah kari e. Uga ka si Jakup pe memperlakuken anak-anakna berbeda. Si Jusup berbeda dengan yang lain. Idah kal perlakuanna ras. Maka jadi pelajaren kal ningku ndai enda man banta orang tua terkhusus. Gelah kita banci berjuang guna si e. Lang pasti kita pe punya kata hati ka nge, punya perasaan kang man anakta, pasti anak-anakta berbeda. Berbeda nge uga ia ku kita pe pasti ka nge berbeda. Kak maka nina ndai kalak Karo ndai ningku, ngenana beda nina ndai si nge muncul. Jadi ulah kal sempat hal si bage. Sendalanen enda ras bahan khotbahta ari Minggu, hak asasi manusia. Jadi hak asasi manusia, hak dasar manusia seri kerina. Seri kerina, ras e bas ibenaken i tengah jabu. I tengah jabu. E maka, ya, kami sendiri pernah sangat miris kal, perban ialami kami bas pengalaman pelayanan, lit keluarga, dua anakna diberu, sintua leben erjabu, ras ikuti kami kal, alami kami kal bas prosesna. Sintua, artina si galangna si diberu ndai, sekolah, ya, sarjana, dan punya penampilan lebihlah kataken, adi ninta, lebih cantiklah asa agina. E maka, ya, sanga ncakapkenca perjabunna bah Bulu Selambar, bertahan kal keluarga, bertahan kal orang tua, ras sembuyak seninana. Wah, enggo sarjana, kai maka asa ngenca batang unjuken, begi kal e, teridah kal. Aku kualami, kuidah kal e. Ras tahun berikut, agina ka erjabu la bage. Idah kal e gelah enggo lako pe ermengkah, begi kira-kira. Enggo lako pe ermengkah nina. Jadi sangat miris kal kuakap. Kubayangken minter itu anakku dua-dua diperlakukan seperti itu. Bahkan aku lebih bertahan dai man si nguda e, ia bage keadaanna. Harus diperjuangkan gelah mengangkat perasaanna sendiri. Jadi enda kuidah memang bas kita, orang tua, keluarga pe, perlu denga kal melala man pekenan i bas seri pengidah e. Bas seri pengidah e. Maka sendalan ras pengalaman kami. Anak-anak lit empat i rumah, sekolah, bas sada sekolah, ingan sekolah untuk tingkat SLTA, SMA, em sekolah Immanuel Slamet Riyadi. Ya, alami kami sendiri enda. Berbeda memang. Si galangna dua diberu, maka agina ka dua dilaki ku teruh. Si diberu agak tekun belajar, maka nilaina agak bagus. Janah rusur jadi ungkapen guru, maka isingetken kami man guru. Anakku sama semua, jangan beda-bedakan, jangan banding-bandingkan yang laki-laki dan perempuan. Sebab si diberu juara-juara ia sebelumna, si dilaki lanai. Dua-duana lanai. Tapi guruna usur ngataken, "Kakakmu bukan seperti itu." Jadi, ning kami jangan. Dia sama, sama semua. Sama semua. Jadi, ungkapen si e berbahaya. Enda kalak si deban si ngata bage, bage. Enda ke orang tua sendiri kari ngataken bage, betapa sakitnya man anak. Betapa sakitnya. Maka perlu kita metenget, ningku ndai ulihi, seri pengidah dalam arti, bagenda ndai Isak ras si Ribka, situhuna hanya menekankan selerana masing-masing i bas keluarga, bas pendidikan anak. Jadi enda man jagan ka. Enda man jagan. Maka tips, piga-piga tips si baca kami, salah sada kai katakenna, ketika mendidik anak, jangan ada yang dipuji dan itu yang dicemooh. Ayah yang memuji, tapi dicemooh oleh ibu. Atau ibu yang memuji, tapi dicemooh oleh ayah, nina. Erbanca ia la stabil e. Nande pujikenna bagus, tapi bapa, lo beres enda, nina misalna, jangan. Atau sedang dimarahi ibu, ikut ka bapa nampati, e pe bahaya. Nampati pe la cocok, lebih baik diam. Nambarilah banci. Maka lit orang tua ngatakenca pernah enda ras usur lakokenna, kenca irawai nandena anakna minter dilona, dilo bapana, ngadapku. Mis sapu-sapuna, mis ia belana, tapi di luar, lanai je, la lebe-lebe nandena, ibelana, tapi belana pe nandendu ah payo nge, gelah kam mehuli nge atena. Jadi, tips. Tips gelah ula terjadi bas anak gangguan, erbanca jiwana terpecah. Arah penelitian piga-piga, piga-piga sada, sekalak anak si sadis i bas keluarga, i bas pelayanan pastoral, bahkan lit kang si enggo metua pe ngelakoken kesadisan, latar belakangna kai? Latar belakang di dalam keluarga ketika mendapat ketidakadilan. Ketidakadilan. Maka seri pengidah enda bages kal hubungenna ras keadilan. Keadilan i bas cakap Heber, sedekah. Sedekah itu maksudnya, sepadanen katana sedekah i bas bahasa Arab, enggo si Indonesiaken. Kai ertina? Ertina ada hak orang lain dalam diri kita. Dan ketika kita tidak beri, kita tidak adil. Kita itu tidak adil. Jadi lit hak kalak bas kita si bere. Jadi ibenaken i tengah jabu ada hak anak di sana, harus ibereken. Bereken. Ketika la sibereken, em la kita adil, nina. Jadi seri timbangen ah, oge, ya. Jadi bagem dage bahanta enda persingeti kita, pegegehi kita sendah rukur PJJ-nta, gelah kerina perpulungen banci rukur, belajar diskusi kita. Uga ija-ija ketidakadilan enda, si la seri enda usur muncul bas kita, gelah banci kita saling mengisi antar perpulungen kerina. Baik si enggo metua, si nguda denga, si paksana mendidik, si bakal erjabu misalnya, silakan. Perlu kal e man banta kerina. Jadi bagem, kata enda isehken kami, Dibata si masu-masu kita kerina, salam sehat. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan Dibata Bapa si perkuah, i bas kami enggo nggargari kerna isi kataNdu, erpalasken kitab Kejadin 25, em alu tema kerna seri pengidah ras enda icidahken i tengah jabu, i bas nehken perhatian ras pendidiken nandangi keluarga. E maka, sampati kami, gelah kerina kami iperlengkapi, ipengasupken, guna tole ngukuri kerna kataNdu ras ndalankenca i bas geluh kami tep-tep wari. Endam pertoton kami, Tuhan, dengkehken kami. I bas gelar Jesus reh kami ertoto man baNdu. Amin.